Úr ráðherrabústanum lá leiðin á Alþingi og þaðan hélt hann með fylgdarliði sínu að Hellisheiðarvirkjun, þar sem honum var kynnt hvernig Íslendingar nýta jarðhita. Hann sagði framlag Íslands til Sameinuðu þjóðanna vera mikilvægt. Þar tiltók hann sérstaklega starfsemi jarðhitaskólans og hvernig Íslendingar hefðu miðlað öðrum þjóðum af þekkingu sinni á nýtingu jarðhita. Samkvæmt gagnasafni vinnu eftirlitsins eru skráð 8 slys á síðustu 7 árum þar sem brennisteinsvetni er líkleg orsök. Tveir menn létu lífið árið 2008 er þeir voru við störf í jarðvarmavirkjun og árið áður voru 3 í hættu vegna slys í jarðvarmavirkjun. Dæmi eru að starfsmenn íslenskra orkurannsókna hafi á undanförnum árum fengið aðsvif eða orðið ómótt vegna leka á brennisteinsvetni í borholuhúsum. Tengsl eru á milli brennisteinsmengunar frá jarðvarmavirkjunum og astmalyfjanotkun. Rannsókn sem nýlega var birt í alþjóðlegu vísindatímariti sýnir að 5-10% meira er notað af astmalyfjum þegar slík mengun mælist mikil á Reykjavíkursvæðinu. Vatnið sem myndar nýja tjörnið Hellisheiðarvirkjun kemur að stórum hluta frá borholu við virkjunina. Þetta er þvert á þær upplýsingar sem bárust frá Orkuveitunni í síðustu viku. Nú segir Orkuveitan vatnið stafa frá tilraunaverkefni. Hveragerði er inni á því svæði þar sem brennisteinsvetnismengun er yfir viðmiðunarmörkum. Orkuveitan hyggst óska eftir undanþágu í nokkur ár frá hertum reglum losun brennisteinsvetnis. Brennisteinsmenguðu affallsvatni frá Hellisheiðarvirkjun var dælt niður í neyðarlosunarsvæði við hraunið af og til í 2 ár vegna þess að niðurdælingarholurnar virkuð ekki sem skildi. Þar blandaðist það grunnvatninu. Í affallsvatninu er eiturefnið brennisteinsvetni sem ekki er talið æskilegt að blandist grunnvatni. Brennisteinsvetni eyðist fljótt úr vatninu en ef því er dælt í langan tíma í miklu magni út í grunnvatnið er hætta á að grunnvatnið mengist. Flytja þarf orku frá Hverahlíðarsvæðinu til Hellisheiðarvirkjunar svo hægt sé að reka hana á fullum afköstum. Vinnslusvæði virkjunarinnar dugar ekki lengur til. Ástæðan er ágeng nýtingarstefna á auðlindinni, segir stjórnarmaður í Orkuveitunni, langtíma lausnin sé að draga úr framleiðslu. Þetta er kannski ívið meira en ætlað var. Stjórnendur Orkuveitunnar kanna nú möguleikann á því að flytja orku frá Hveralíð 5 km leið. Þessi framkvæmd gæti kostað vel á 3 milljarð króna. En nú erum við alltaf að tala með að kenna heiminum að nýta jarðhitann, þannig að við þurfum þá kannski að fara að taka okkur. Takk, eða hvað? Ég veit nú ekki hvað að segja þetta, en mér finnst stundum að Íslendingar ofmeti sig svolítið. Í hvert einasta skipti sem er heimsmeistarakeppni handbolta þá ætlum við að verðlaunapall. Ég hef ekki verið heimsmeistarar og mér finnst að við hugum okkur alveg eins í þessum efnum í okkar viðhorfum eins og í handboltanum.